Geukheun lé Ibnu Atha bin Rabah nyang tapeugah tanyoe, "Sekali engkau hadir pada tempat majlis ilmu, yukaffiru, akan Allah Ta'ala ampuni kesalahanmu duduk pada 70 tempat yang namanya tempat kelalaian, tempat yang tak berfaedah, jangankan untuk akhirat, meukeudônya tuboh hana terhormat." Toh contoh, lagée duek-duek awak lagée nyoe. Jak mita sinyal bak pah, kon reuncana jak simak beuet. Main game. Main game na. Jak meu-Facebook, jak peugah status. Duek-duek peugah-peugah haba. Nyan berbahaya keu iman teuh, berbahaya keu Islam teuh. Sabab tiga taduek nyan itheun lhée uroe lhée malam. Sijeuem taduek, nyan itôb keu 70 jeuem taduek-duek bak teumpat nyang laén. Maka oleh karena nyoe tanyoe, dari poh padum keunoe teubiet kan? Ureuëng droe poh padum keunoe kan teubiet? Poh 9. Poh 9 nyang mulai ju zikir keunoe kan? Nah, berarti nyoe ka 2 jeuem teungoh, jeuet preh beuet warga minggu. Tapi nyoe beu teuleubeh-leubeh. Beu teuleubeh that phala watée nyoe tamong lam syeuruga hana mangat ngon gob. Jadi, tanyoe hadir bak teumpat nyang lagée-lagée nyoe, peubuet daya beuet. Nyoe keu beuet ilée ka neunda. Keu bengku tapeugah that treuk nyan na watée, alèh pih ka tadong. Nyoe keu jak beuet keu aneuk muda ataupun geutanyoe ureueng tuha-tuha. Peubuet daya beuet. Keu jeuet keu malém, taneuk jak seumeubeuet. Meunyoe modern-modern tanyoe nunggu bèk ilée tajak beuet reuncana seumeubeuet meutajah hai. Dan geutanyoe beutateupeue droe teuh ureueng Aceh. Ureueng Aceh ho nyang geujak, nyan ipreh lé beuet. Kon majlis zikir. Majlis beuet hi. Watée geukheun beuet, bèk salah meungerti. Ladôm ureueng geukira meunoe, "Oh, neujak, jak beuet." Nyan mé Yasin sapo-sapo, baca Yasin deungon sapo-sapo, beudah jak woe. Jak beuet ka meunan. Jak beuet nyang geumaksud dalam agama, nyang geumaksud lé ureueng jameun nyang geukheun ho neujak, keuneuk jak beuet. Jak beuet nyan jak ikot baiat. Nyoe uroe nyoe, tanyoe jak baiat nyoe. Soe tukang peubaiat droe? Lôn. Putra nyang lôn peubaiat, tanyoe tapeugah perjanjian pribadi-pribadi. Lôn, lôn meujanji keu droe, droe lôn meujanji keu droe. Nyang jeuet keu saksi Allah nyang tacatat geutanyoe na bak malaikat. Lagée dah modern baiat, lagée haba bunoe. Sigoe tajak bak teumpat beuet, sijeuem taduek bak teumpat meurunoe iéleumé nyang geuyue lé Allah, tajak mita iéleumé fardhu ain, sijeuem tapeuna masa untuk mita iéleumé fardhu ain, dapat terampuni duduk kita pada tempat yang lain yang dapat mengundang kesalahan di hadapan Allah, akan Allah Taala ampuni 70 tempat duduk yang bukan majlis ilmu. Ikheun lé até tanyoe. Alhamdulillah ya Allah, lôn na iéleumé uroe nyoe sikrek treuk. Tameudoa teulatih neupuroh lôn ya Allah. Bék roh lôn pri, lôn beuna bak teumpat beuet, paleng kureueng lhée uroe lhée malam, buroh lôn jak sigoe. Kon ka tayakin keudroe teuh, nyan baiat geukheun. Ureueng Aceh kan baiat geukheun, beuet. Huruf-huruf sot, até geubaca salah, sikula SR. Meutuléh baiat. Bahasa Arab meutuléh. Majlis baiat. Nyan lagée ureueng tanyoe geujak keudéh u Arab hana geudong baca bahasa Arab. Meutuléh bak pintoe keudè gob, sup es krim. Geubaca lé ureueng Aceh, nyan sup nyan ka hana geuteupeue kheun. A Yasin Karim. Padahai nyang dibaca es krim. Nam bahasa Arab tuléh. Alif, sin, oleh nyan, A, K, R, Ya, N. Krim. Geubaca lé ureuëng tanyoe, "Ah, Yasin Karim." Dua tu siapa? Memang na i Arab kidée-kidée. Kidée-kidée ju ibeuet Yasin. Nyan hana paih baca. Lagée ureuëng beuet kitab Jawa hantom geubaca kitab Arab. Meutuléh dalam kitab Nabi Dzulkifli. Ya, Nabi dong, Nabi Ibrahim. Ti geubaca kan ya? Dan selanjutnya nama Nabi adalah Nabi dua kapai. Kiban cara jih keudua kapai? Hai. Ah, zai. Waw. Alif dua. Ke, ha, la, kapai. Deungieng wiu nyan na soe tanyong. Nabi dua kapai. Geutanyong lé ureuëng beuet, kiban cara Nabi dua kapai? Nabi Nuh ka saboh kapai, dua. Asai kamoe peugah di kana surah, surah bungun. Nyang sama ai peugah ya ka beuna mati. Baiat dengan beuet. Ba, ya, in, ta. Beuet. Ataupun bi. Lagée resiko ngon raseuki. Huruf-huruf sa. Baréh sagai patah kasarah. Meuresiko. Nyang meuresiko berarti susah, meuraseuki seunang. Huruf-huruf sa. Kiban pakat kheun. Teumeunan. Bintang. Meutuléh lam kitab, lam kitab Jawa. A, ba, nun, ta, a, in, na titik lhée boh. Bintang. Na ureuëng baca bintang. Na ureuëng baca benteng. Na ureuëng baca bunting. Meunyoe benteng bak binatang, meunyoe bunting bak ureuëng. Meunyoe bintang, i langét. Nyan meunyoe hana tajak beuet biet-biet, hai di muphom. Han tatu'oh. Maka jak beuet nyoe lé geutanyoe. Peue tujuan tajak beuet? Dalam Al-Qur'an neupeugah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Beukayakin, hai manusia, neupeugah lé Allah. Beutayakin lé gata, hai hamba Lôn, deungon gata taingat keu Lôn, udeb gata bahagia. Senang bukan pada harta. Bahagia bukan pada hidup yang serba ada, tetapi kesenangan itu ada di dalam jiwa. Seunang ata geupeugah lé Allah, susah seunang bri Allah, pat neukeubah lam até. Meunyoe até tanyoe hana diingat keu Allah, uroe malam adak le deungon na sajan teuh, teutap apoh-apoh lôn lam até. Tanyoe jameun kan, teugohlom taék keunoe lam uteuen nyoe, tak lé bui tak du tanyoe. Ya Allah. Malah ni demo-demo bi bui meuruah. Alah akai lagée akai bui. Nyan teumpat geupeuduek akai ureuëng bak bui. Ipicrok bali. Tak ada woe gampông. Tanyoe taék dari gampông keunoe nyoe peubuet tajak hijrah. Dalam bahasa kitab ataupun bahasa Arab geukheun hijrah. Berpindah tempat. Peue tujuan taék dari gampông keunoe? Tajak mita kehidupan. Ka nyang meunan nyoe. Hai tanoh blang teupi hana di gampông. Udeb tanyoe lagée haba nyang kana nyan, meunyoe teukeudi na teudumpue peubuet teukeunong lam uteuen nyoe. Idroe nyoe uroe nyoe, sarong-sarong jaroe, sarong gaki beh pakai. Ha, na igoe, teupeue nyoe ureuëng droe hireuen. Ha, ring-ring droe di droe, droe dua beh. Ha, Bunoe suboh lôn seumayang lé sikhan. Sikhan nanti. Ha, han trok lé lhèe goe, tiga teungoh. Ha, teukeujot, teukeujot Sarah, dah hantom itheun. Ha, hantom itheun meunan-meunan. Nyoe teukeudi roh seumpat, na bayi di gampông tapeue keunoe, meudua malam ha, nyoe hana tapeue ngai. Ha. Keureuh pori-pori. Nyang tanyoe peugah tatem lé geutanyoe jak keunoe. Pai gampông taék. Meunyoe ureueng awai-awai ék sikon ngon moto geuh, ngon tapak, ngon itangen, geutumpang mata gob. Meunumpang beudôh jak keunoe. Peue tujuan? Kita ingin mencari sesuatu yang tidak ada di sana, kita berharap semoga ada di sini. Kita bertahan. Meuninggai syedara mak teuh, kadang-kadang hana teurumpok woe. Meuninggai syedara ayah teuh, kadang-kadang hana teurumpok woe. Weueh cukup weueh. Tapi péng teuh. Nyan hana payah taceurita leungkap. Dari gampông tabeudôh tajak hijrah keunoe, berhasil tidak tanyoe trok keunoe? Nyang ka jeuet nyoe tanyoe inoe hék tabacut tamusyawarah, kan ureueng hana saban. Pikeran na maséng-maséng. Até tapakai jak beuet keu seuôt keu bahagian ureueng. Lôn kujak keunoe kon kuak beuet, kuak pulang kupi. Meunyoe beuet, puwoe gampông. Nyoe lôn kujak keunoe kon kujak beuet, kujak keubon. Nyoe kuplueng idéh dayah kujak keunoe, kujak keubon. Watèe ka lheueh keubon teuh, nyoe kuwoe dayah. Jadi ka peugah-peugah beuet lôn, kita-kita meunan saja nyoe. Sabab tanyoe ureueng sidroe-droe teumpat. Óh watèe tapareksa-pareksa, tanyoe ureueng Aceh, hai tajak mang na beuet. Hai lôn kalon di lôn jak-jak bang kamoe, ya. Ka na beuet di gampông Pulan, ka na beuet di Palang Lumpia gampông Pulen. Nyang ka di Aceh. Woe keu Himalaya, Jawa beurangkapat. Ha, na ureueng poh beuet poh 12, na ureueng ék beuet poh 12 malam. Pakon? Karena gobnyan geumeukat poh 12 geutôb idéh. Ka keu poh 12 ék beuet. Na ureueng geupeugah, han lheueh teuh. Ho tajak na kita. Nyan ureueng göt teungku si meunan jih. Calon ureueng göt geuneuk peugöt lé Allah Taala, si geupeureumpok tanyoe ngon ureueng peugah-peugah agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Tapi kira uteuen nyoe ka hana ureueng seumeubeuet. Tapi na cit, nyan bèk weueh teuh, bèk rencana pinah lampôh. Ha, si nyoe. Jak idéh bak sagoe jih, peukat ék beuet, keunoe peukat ék beuet. Ureueng göt si geupagab lé Allah Taala beuroh lam göt. Kiban cara göt, roh tanyoe lam kawan ureueng turi Allah. Kiban cara taturi Allah, ngon cara tabeuet teungku. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Pat itu agama, bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumèe lagèe nyang ka tajak beuet nyoe, disinoe kheueh geutanyoe tareumpok nilai-nilai agama. Bèk agama kosong bak geutanyoe. Göt hana göt Islam geutanyoe teugantung ileumèe nyang na bak geutanyoe. Kiban teugantung ileumèe? Meunyoe ileumèe nyang na bak geutanyoe geupeubeureukat lé Allah, nyan dumpeue mudah bak tamuphom. Tapi meunyoe ileumèe nyang na bak geutanyoe hana beureukat, nyan meulimpah jai masalah óh watèe tapeubuet. Tanyoe tajak keunoe tajak hijrah tu. Dan lheueh tahijrah keunoe kan, na hijrah lom. Barô berhasil geutanyoe hijrah, yakin bunoe. Nyoe lôn ka kuék. Meunyoe hana nyang muboh kupi, hana kutrön. Deuk ka siap. Oke, jih di bak keuluwarga, ada tidak iphon, ya agam-agam, tidak hana tamé mak aneuk miet. Hana tamé keuluwarga, droe teutok tai. Tayue meunoe, peumuda rezeki, peumuda urusan. Tapeutheun droe. Berhasil, boh kupi kai muboh. Berhasil. In